Falam khuapi caah thlacam piak ve hna usih. Atu hi ralhrang pawl Falam ting ah aa thawhmi ralhrang le mipi karlak ah i kahnak a linsa ngai te theih a si. Mah cu kong cu tutan ni kan topic ah na sung bik kan theih khawh tawk kan chimmi si lai. Cheukhat nih ah na li e cu kha bang ya tiah nan chim hoi sual si ahcun mah ka zawn ah hin nanmah tein vaa rel te u law nan zumh na zumh lo tu kha cu nanmah cungah va mu ti te ko si law hika ah hin tu hi Khun Tung nih tial le November na hlei sarih ah atu nai te tial mi si nan duh cun va rel khawh si an post nak hmanh ke sau hrit lo minute 43 lawng a rau hrih mi si. Falam myu ting ding ah thusit a rak lut mi ralhrang pawl le Chin cawhlan karlak ah raltuknak a linsa te kha tu lio i thawngpang kan theih khawh tawk cu si. On the ground lei in sia ci tuan duh mi kan tlai cu te ma ma tuk thawngpang kan theih tun lo ve cu kha bang ya ti pawl nih khan cun nan theih deuh sia khan cun nan zong nih khan comment ah a tling deuh zong in khan rak comment te rak chim ve te ti kha sawm kan i duh mi hna cu si. Kan chim cang bantukin kan tu kan chim mi hi cu ca kan rel mi le kan theih tawk lawnglawng kha kan chim mi si caah khan mah cun naite Salai Thim mi nih fan kawlnak bia chim lio mi hi ti bantuk pawl kan chim te lai. E kan nih kha cu kan theih tiang kan hmuh khawh tiang lawng kha kan chim mi si lai. E kan mah na kan theih deuh mi sia ci pawl nih nan theih sia khan cun comment zong ah khan kan palh lak tem kan remh piak ko te kan hrelh mi tem kan remh piak ko tim zong kha sawm kan duh mi hna cu si. Alright, ti si ahcun mah Falam kong ka hopi tlai cun kan topic ah kal ko hna selaw kan hnu November na hlei nga ah khan CB pawl nih fundraising an tuahmi um. Fundraising an tuahnak ah cun Kuslai timi nih na bia chim ti si ahcun Sikawngsi pawl nih Falam hi ting ṭhan ding le lak ṭhan ding in ralkap thazaang tampi an dah an kan luh hnawh ti si. Cucu atu hi ralkap pawl nih Yaw ne Yaw ne phet lei khin Yaw te tah lei in siseh, Sakai lei in siseh, cun Makuai lei in siseh, mah khan ra i Chin pi chungah an rak lut ti kha Salai Timi nih a chim cangmi kha si. Mah dih hnu kha Tidim te pawl mah cun Taingin te pawl boruak nan hmuh nan theihmi kha si. I atu hi Falam kong kan chim hlan ah Tidim kong tu te share ka duhmi hna um. Tidim zong cu tu hi an pastor pa kha Daniel timi pastor pa kha maw an phorh ngaingai. Sual an phorh ngaingai. A ruang cu Tidim kha ralhrang pawl nih an tuk si ahcun lan chia ko u, alam phiu thawng ko u tiah a ti hna ti si. Facebook i an i chat mi pawl le vei pawl vialte kha a paw dih tu kha. I Tidim zong cu an buai ngaingai. Pastor pakhat nih lan chia ding in a forhfial hna. Pastor pakhat nih alam phiu thawng ding a forhfial hna timi tu pawl kha Facebook ah vun phawt zap ciammam ve. Tidim Chin zong tha lo. Mah cu si ti si cun Falam kong kha kal hna selaw short to the point te chim hna selaw minute 5 hrawng a lim khawh ding 10 hrawng a lim khawh ding ka zuam lai. I Chinpi nih Myaopai Weibu la in Falam lei ah ralkap pawl cu an rak kai ti si. Nizan tini ah khan Taingen ah ralhrang pawl nih an ting dih hnu ah ralkap thazaang tampi an tha hrim cu Taingen lei in Tonzang lei man kan lai Falam lei man kan lai timi kha cu kan rak fiang lo. E tu cu Falam lei an kal timi fiang cang. Esi kawngsi pawl cu Falam lei kal le thaw e tu he an lam thluan ah cun CNDF ralkap kan tla te Falam ralkap nih an kham ve hna i an thua cuahmah hna ti si. Atu November ni 17 bak ah hin maw an thua cuahmah hna ti si. Vanlawng zong in thua cuahmah hna ti si. Tu tiang ah hliamhma tuarmi a thimi ti bantuk te zeihmanh kan hngalh rih lo. An tong cuahmah timi breaking news lawng kan hngalh khawhmi si. Ongoing simi a cang cuahmah mi lawng kan hngalh khawhmi si. November ni 17 atu zingka zingka suimilam 7 hrawng in an rak ṭhuan hna i zanlei tiang bak hi an tong ti si. I zanlei lebang ah cun ralhrang pawl nih minung thazaang 300 hrawng bak hi sicawng an rak ṭhu ti si. Minung tha ralkap thazaang mu minung 300 Tidim ah khan minung 500 hrawng rak chiah cang hna cu mu. Mah 500 chung khan 300 kha Falam lei in kal kan tla chu fiannak in. I zingka 7 8 le cheu bak in an tong cang hna. An i kap hna i Manipur ah Manipur ah lei in ta shau in khin an tong hna ti si ni sat lei khin tong hna ti si. Mah di hnu ka zingka 8 le cheu di hnu ka khan 10 ah na tong than hna. Zingka khan thok na tong than hna. Mah di hnu ka chun suimilam 3 2 le 3 karlak ah ralkap pawl nih taih le yin bakin Y2 timi taih le yin bakin tauhshau bakin pehzulh bakin bom an rak thlak hna ti si. E vai vai ruk vai su hrawng an rak thlak hna ti si. Cucu atu hi an boruak ah kan i kah cuahmah, kan i den cuahmah, kan i ṭhuat cuahmah lio si ti si. Tutiang a ṭhi a na ralkap lei in zeidan law, mipi ralkap CNDF ralkap in zeidan law timi chim awk ṭha hrih lo. Mah cucu atu i Salai timi Chinmi chungin a chin i ṭha lo ee, ti kan boruak a ṭha lo ee ti kha chimmi cu si. Hi kanmah Chinram chungah mipi ralkap nih ṭhingchonak nemi Chin Tawngpai hi Sikawngsi pawl nih Tidim siseh, Kale siseh, Weibula siseh, kha pawl bak in khan sitcawng pathum an rak ṭhu i ralkap thazaang a zaza bak he lu hnawn an kan timh i an kan lak cuahmah ni kha a si. Hi kan boruak a chia ngaingai. Zeidah kan lawh te lai timi cu kan hngal rih lo. Thlacam piak hna usih. Mah lawng cu tutiang ah kan chim khawh, kan rel khawhmi cu si. E a khawng dengmi, a thimi ti bantuk pawl kan theih ṭhan sin kan chim ṭhan te lai. Hi ka zawn ah donghnak bik ka thazaang pek ta ka duhmi cu kan lung aa rual lo si cun mizei bantuk pengtlang hmanh kan him lai lo i mizei bantuk mi hmanh him lai lo i rauh hlan ah ralkap nih ralhrang nih an kan ting thluahmah ko lai. Kan lung aa rual lo cun Falam zong rauh an ting ko hna lai. Tidim zong an kan ting ko lai. Hakha zong kan dihlak an kan ting dih te ko lai. Cucu lung rual lo ahcun a cang kho dihmi thil pawl kan hmuh khawh dihmi kha si. Atu cu Chinpi ralhrang pawl nih Chinpi ne cu Mahabyuha ciah bak mi shurong ah van luh hnawh i ralkap thazaang zaza bak in an kan luh hnawh i ṭhuat an kan tim election zong cu tuah an tim i Chinram vialte kha hramthok in uk ṭhan dih an timh ṭhanmi cu si. Atu ah ralhrang le kanmah mipi ralkap lenhna chin zong in kan i hmiah lo lu i aa fangfang in aa zuammi kan si. Ralkap le cu taih le yin an ngei nan theih lenhna chi an ngei khet mi set lenhna kriya drone an ngei gemma an ngei kanmah le cu seidat lawng kan ngei kan lungthawnmi lawng kan ngei kan hriamnam kan zathawng a za huaha lo. Cucaah cun pitu lu thu kanmah lei kan ata chet cu kan seidat kan thinlung le pitu lu thu he kan tengti timi thazaang lawnglawng kan ngeihmi si. Cucaah cun mah kan thazaang hi kan i funtom lo si ahcun kan sung ko lai. Ma cucu thachetnak ruang ka chimmi si lo. Lattuih cia cia kan chimmi si, logic cia cia kan chimmi ka si. A ruang cu ralkap he lanhna eng ah shim mala hriamnam thazaang in cui kan thlai kan kan i tahchunh lai ma tiah kan i thlau tuk. Cucaah kan nih Chin miphun pawl kan ṭhawnnak bik i funtomnak lawnglawng a si le kan seidat lawnglawng a si. Kan seidat a ṭhawng paohpaoh kan funtom paohpaoh ahcun an kan thlu kho lai lo. Sihmanhsehlaw tu tiang ah kan seidat zong a zor, kanmah le kanmah zong lungrualnak um ti lo tikah thinphangmi dirhmun in kan um. Atu ah Chin pine kan sungh a si ahcun Tamyu talung Chin miphun kan dihlak in tawlhai kan tuahnak pawl vialte a ṭhi khaih dih lai. Kum thum kum li kum nga chung tawlhai kan tuah. Cu kan tuahmi pawl vialte a ṭhi khaih ding si. E Chin pine Tamyu talung miphun dihlak in tawlhai kan tuahmi a chiachia a dih ka a thi a hnor sual si ahcun ma cu a pam tuk hnga. Cucaah cun Neya kan sungh, miu kan sungh tikah, pengtlang kan sungh tikah tawlhai ye pawl dusa huam san tein kan thazaang a der lai. Mah cu khat lei ah ralhrang pawl seidet ralhrang pawl thazaang a ṭhawng chin an lungput ṭhawng chinchin lai. Mah cu pengtlang pakhat kan sungh tikah tamyu ta lung tawlhai i kan sung kho, thi a hum kho timi kha kan tuak bak a hau. Atu te ah hmunkhat te kan dir ti lo i pakhat le pakhat nanmah maw kanmah maw ti kutdong kan i sawh i kan i thlak thluahmah i Te ralkap nih an kan ṭhuat cuahmah ko mi CNA nan um lo ma, CC nan um lo ma, CB nan um lo ma ti ralkap sual puh loin kanmah le kanmah sual kan i puh cuahmah cucun ka chim cang bantukin tamyu ta lung online sual kawltu nangmah keimah zong buainak a chuahpitu nangmah ka dih ding ka si. Tamyu ta lung minung pakhat a kan ṭhi ding ka si. Cucaah cun khua seh myu nue su siseh tepphoi te kanmah pengtlang tin kanmah ralkap tin kan tu lai kanmah khua tin kan tu lai kanmah pengtlang tin kan tu lai kan ti si cun ralkap nih fawi tuk in an kan chem hung khawh lai. Ralkap nih fawi tuk in an kan ṭhut khawh lai, an kan den khawh lai. Cucu ralkap pawl an ni biu ha zong cu si ko. Chin miphun pawl hi kan tei khawh nak hnga ding caah cun anmah le anmah chungah i ṭhen hmasa hna seh. Divide zei si divide and conquer timi kan ṭhen hna lai i kan uk hna lai, kan tei hna lai timi khi si. Atu cu ralhrang na ṭhen hmanh kan hau lo kanmah le kanmah te kan i ṭhen cuahmah. Cucaah cun kan i silung lo si ahcun ralhrang i strategy ralhrang i ni biuha ngan taktak pi alakka bantukin kan pek hna bantuk khi si. Pengtlang nan ti mi pawl zong zei santlai te lai lo. Miu nan ti mi zong zei santlai te lai lo. Miphun miu miu nui su in cu kha bang e miu no miu nui nga ro miu nui e ti kan dak len mi zong zeihmanh santlai te lai lo. Ralhrang kuttang ah kan dihlak in a bok ṭhan ding kun ṭhan ding mi kan si te hnga. Cucaah cun kan muset a dihlak in kan miphun a dihlak in Chin miphun kan sin a dihlak in kan future pi kan sung kho. Kan nakat pi maw an nakat pi kan hmailei nunnak pi kan sung dih kho mi a si. Cucaah cun mah tawhlai ah kan sungh sual si ahcun Chin miphun pawl vialte kan zalennak Chin miphun pawl vialte nih kupai piah ṭhan chut kan timi zakatale mah tein khuakhan relnak kan timi Chin miphun pawl vialte kan chunmang dreams future anakat pawl vialte Chin miphun pawl vialte kan right kan khunye pawl vialte kan sung dih khomi si. Ralhrang uknak tangah ui bo ah vok bo ah bantukin kan dihlak in thih hlan lo harsatnak tuar in ṭihphannak khat in ralhrang ke tangah kan um ṭhan te ding tuak ahhin ṭih nung ngaimi si. Cucaah cun Chin miphun hawikom hna online ah he chatiah nanmah phu maw kanmah phu maw ti lennak san in cun atu ah ralhrang nih Falam zong an neih cuahmah cang hna. Falam lawng a dih lai lo. Tidim an kan lai, Hakha, Thantlang kan dihlak in an kan lak dih lai, an kan hnur dih lai. Cucaah cun Chin miphun hawi le nau hna kanmah le kanmah karlak ah kutdong i sawh caan si ti lo. Kan i silung lawnglawng ah Unau khat teirual tein khua kan sak lawnglawng ah hi ral hi kan tei lai. Kan i su lo, kan i sinung lo si ahcun a rawh hlan ah Chin pine an kan lak thluahmah lai, an kan chaih thluahmah lai. Cu tikah cun ralkap kitang kan phak tikah zeiti kan chim kan rel len zong santlai te ding si lo. Zeiti thla kan cam len zong zei santlai te ding si ti lo. Cucaah atu te hin kan dihlak in lungrual caan lungrual caan a cu kan dihlak tein lungṭanṭi a cu. Na aw tlau pah lengmang e ti si tlau lo na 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 form si lai. Ka aw tlau ma tlau lo van comment law. E CC le CB hi cu atu ralhrang kahnak ah hin an i bawm maw ti si. Atu tiang ah hin cun an i bawm an ṭhuaṭi ti cu ka thei lo na tin a theimi nih on the ground theimi nih van ka chim te hna selaw te. Na aw tlau pa te na aw na na form si lai Samuel hram ka ka aw tlau lo na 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 form si men lai. E lungrual duh lomi miphun hi cu caan sau kan kal kho lai lo e miphun harnak pek khi si ko lai ti khi si. Cucaah cun anmah tein cucaah cun kan hawle hna kan chim bantukin lal kan kan kawi lal ceu siaki atu ka comment mi cu ka chim mi cu na thei lo ma Hakha kan sung zongah Tamyuta lung sung a si. Falam an sung zongah Tamyuta lung sung a si. Mah hi dakaw kan ruahnak pawl a bi tuk ti lengmang mi hi mati kan chim tikah khin nan duh hoi lo cu amah amang cu amah le amah fim a cu e cu kha bang e ti ni si hoi. E matin ruat thlau si kan ti le eh tiah nan dah khoi. Cang ca cu thin na lin pah tawn lengmang bia ka chim tikah atu ah khin ka chim hna pengtlang miphun pakhat kan sung Tamyuta lung he a sai dih mi si. Tidim an sung si ahcun kanmah Chin miphun dihlak kan sung a si. Falam an sung si ahcun kanmah Chin miphun dihlak kan sung a si. Hakha Thantlang kan sung ahcun kanmah Chin mi lak kan sung a si. Ziah ma turum lo hin Chin miphun hi kan lungfim a har i hi tiang mang ko ko hi kan ruah khawh hnga lo timi ka tuak lengmang tikah hin ka lungsi bak fang. A mak kho tuk ka ti hawi le hna. Ziah ma tin kan lungfim khawh lo. Zei ko dah zei ko nih dah hi tluk rum lo hin kan thluak hi a kan butter. Na hmaika kan hmaika bak ah ralhrang nih an kan lu in kan ṭhuat hnawh cuahmah ko mi. Kannih kan pengtlang cu a him ko eh. Kannih kan miphun harsatnak kan tuar rih lo ti nan nan ruah lai. Nemnam. Chin miphun nih kan dihlak tein Chin pine zalennak kan hmu lo si ahcun Tamyuta lawng kan dihlak in kawholh in yang yang kan chim cu khuai bo ah kan chuah dih lai. Cucaah cun atu ahcun zoh hmanh u law CNA te pawl CC ralkap te pawl an thih ah khin dawkaw CB pawl an diriam cu. Atu CB pawl an thih ah khin le CC pawl kan diriam ve cu. Kan mipi ralkap pawl hna an thih bak ah khin dawkaw nangmah mah kan diriam ralkap bawm ralkap khin kan i lawm cang tei hna seh ṭhaw hna seh ralkap nih la dih hna seh kan ti hna. Mah khi kan ruah khawh lomi i cei hna seh kan timi hna, ṭhaw hna seh kan timi hna ralkap nih Tidim lawng ngiar hna lo. Hakha Thantlang lawng kan ngiar lo. Falam lawng nih ngiar hna lo. Kan dihlak in kan ngiar dih. Ralkap cu kan dihlak ral a si. Cu ahcun he cuti propaganda kan tuah ciammam hoi i C CC le ralkap cu CC le Min Aung Hlaing cu ralhrang ven an ṭeng ṭi hi ti bantuk hna propaganda hna kan chuah ciammam i kan aupi ciammam i cu tluk in kan thluak khi um kho. Ziah cun kan thluak a bu ko e cu kha bang e tiah ya fim na cu ko e ya ti cun nangmah cu fim cem mana ro e te bakin khan nan la hoi. Nafatin kan biachimmi pawl nih le khati khuatuaktan kho lomi molchuap chat biachimmi kan lo peng hoi kan comment kan ve upa lungfim biapi zong nih US te hna OC ti pawl phanmi zong nih bak in khan bia kan chim kan rel kho comment kan pe kho. Cucaah cun at least comment ca nan ṭialmi zong Facebook ca kan ṭialmi zong miphun lungrualnak ca kan comment tik ca kan ṭial tikah tampi mipi thinlung ah damnak a chuahpi ṭhawnnak a chuahpi ruahchannak nganpi a chuahpi. Mah cu si lo i Facebook kip ah kanmah le kanmah kutdong sawhnak kong kanmah le kanmah chai va thuo e deng o e ti bantuk sual kan i phawh peng ahcun zei si ti cun kanmah pawl kha kan thazaang a ueter dih. Kan lung a rawhter chinchin dih. Dothlennak ahohmanh tel kan duh ti lo. Cucaah cu at least ka chim duhmi ka poi ka zawn ah hin a zei dangdang ka ti khawh lo hmanh ah khin positive vibe kan ti lai cu te. Mi nih caan rel tikah mi nan chim tikah oh positive mi positive vibe te kha kan herh tu lio te ah hin zei dangdang kong le kan cawlcangh khawh ti lo hmanh ah positive vibe te kha eh thla i campiak hna usih kan ṭeng hna lai timi positive thinking te positive vibe te kha tampi kan phawtzamh khawh si ahcun cu hmanh ah cu atu lio te kan herh bikmi si. E cucaah cun Falam zong thlacam piak hna u thlacam piak hna usih. Chin rampi a rauh hlan ah ralhrang nih an kan lak dih sual nak hnga lo, an kan ting dih sual nak hnga lo, kanmah le ti khawh tawk cio in a thlacam thawng mi nih thla kan cam piak hna lai. At least online ah positive tal in aupi hna usih. Mipi ralkap pawl an lungrual khawh nak hnga ding ca, an lungdongh lo nak hnga ding ca online tal ah i soisel ti loin positive taktak in aupi hna usih. Culo hin cun Falam Tidim an ting si ahcun kan dihlak in kan sung dih lai. Kan dihlak in kan tla dih lai. Cucu nan duh lo duh lo zong ah a cang dingmi thil a si. Ralkap thazaang le kanmah thazaang hmaisin awk a ṭha lo. Tahchunh awk ṭha lo. Annih cu hriamnam tlangtlang he taih le zin he phuntling ngeimi kan si. Nang le kei cu kan saihdet, kan thinlung put le mah kan i hmunkhat te kan rualnak mah te lawnglawng kan thazaang a si. Cucaah cun kan dihlak tein Chin miphun pawl vialte Tamyu talung nan khua dihlak, nan miphun dihlak, kan miphun dihlak in ralhrang kut tang ah kan bok ṭhan sual lai. Bawh kan duh lo si ahcun ralhrang le bengh le chuih le lamh kan duh lo si ahcun kan thi hlan lo thinphannak le ṭihphaihnak in nun peng kan duh lo si ahcun kan lung aa rual a hau. A bikin Facebook hrimhrim in propaganda news pawl zong kan doh a hau. Li a ṭialmi pawl, khat le khat huatnak a ṭialmi pawl zong kan doh a hau. Cu lo ahcun kan dihlak in kan tlu dih taktak lai. Mah cu ka thinphan bikmi pakhat a si. Kan tluk sual si ahcun kan mipi ralkap hna nih kum caan saupi chung ral an rak tuk cangmi teinak an rak hmuh pawl vial an rak hmuhmi pawl vialte a lak ah a cang sual ding a pam tuk hringhran. Kan ralkap hna nih Chin miphun caah te nunnak pek i a thimi minung 300 400 kan si cang. Chin miphun caah te sacrifice aa pe a kut bulmi a ke bulmi 300 400 leng kan si cang. Minung tampi nih Chin ram an chuahtak i an zamtak cang Chin ram thatnak dingah. Kanmah Chin ram chung lawnglawng ah CDM a tuahmi minung thonghra leng kan si. Cutluk cun Kawlram chungah CDM tuahmi tambik zong kan si. Cu pawl vialte cu sacrifice kan tuahmi si. Kan nunnak, kan ngeihchiah, kan chawva pek vialte in kan dohmi si. Atu ralkap nih an kan luhhnawh an kan ṭhuat an kan lak ṭhan dih ahcun cu kum li chung kum nga chung dothlennak kan rak tuahmi pawl vialte yin ne hna mu kan rak tuahmi pawl vialte sacrifice kan rak tuahmi pawl vialte alaka tibak in thli vaih lak thli lak i vaih cheh bantuk tibak ku te zuan ding thli lak i zuang dingmi men men bantuk ah kan i chuah ding si ahcun a pam tuk hringhran lai. CDM tuahmi hna cu dam hmai kan khap hna lai. Kan ralkap miphun hna miphun ca nunnak a pemi hna a thi cangmi hna kan hero pawl hna cu dam hmai kan khah kan khah hna lai. Hramlak le tumhong lakah ral a kan zampiaktu kan nu le kan pa tarnu tarpa hna cu dam hmai kan khah hna lai. Kut le kut le ke bul cangmi kan ralkap pawl hna cu dam hmai kan khah hna lai. Cucaah cun hawikom hna tutan hi cu a zeikhom si a kenkip in pumpak kan sining kan umnak cio in positive vibe asilole lungrualnak kha cu hmunkhat cio tein nan pumpak nan Facebook cio te zong in tial o aupi o.